Lastehoiuteenus võib uue seaduse järgi muutuda võimalikuks vaid kuni 3-aastastele lastele. See aga tähendaks mitmete lastehoidude sulgemist ning ka olukorda, kus väiksema sotsialiseerumisega lapsed peaksid saama hakkama tavarühmades. Riik plaanib lastehoiuteenust valikuliseks muuta vaid kuni 3-aastastele lastele ning hariduslike erivajadustega lastele. See tähendab, et koolieelikud, kelle ei ole küll erivajadust, kuid kes on ujeda iseloomuga väiksema sotsialiseerumisvõimega ning vähemalt 4-aastased, peavad toime tulema lasteaia tavarühmas. Minu laps oli, kuidas öelda, ta oli tavaline laps, aga tal oli mõned häirid nagu käitumisega, sest nagu tal oli väga halb kogemus tavalises lasteaias, kui need oli väike. Ja siis tal oli isegi nagu trauma tekitatud seal lasteaias. Julia otsustas seega enda 3,5-aastase lapse viia hoopiski lastehoidu, kus olid väiksemad rühmad, rohkem kasvatajaid ning individuaalsem lähenemine. Minu laps on muutunud ja nüüd tal pole probleemi, nüüd on moodunud, ma ei tea, jah, ta on 7-aastane, ta läks kooli ja nüüd ma tean, et ta õpib tavalises koolis, tavalises klassis ja käitub ennast nii sõbralikult ja ta püüab õpetada seda, mida teda õpetati selles lastehoius. Väga paljud lastehoiud tegutsevad eramajades, ehk siis nad pakuvadki sellest kodusemat teenust. Lapsel on selline tunne, et ta tuleb kas sõbra juurde külla mängima või jah, et on väiksem ja rahulikum. Nüüd kui kehtestatakse neid uued reeglid, siis see tähendab, et paljud lastehoiud ja väiksemad ettevõtjad peavad oma uksed sulgema, sest väikelaste hoiust ja tõhustud hoiust nad ei suuda ennast ära majandada. Täna veel on lapsevanematel valikas panna oma laps munitsipaallasteaeda, eralasteaeda või lastehoidu. Viimase kahe puhul kompenseerib linn igakuisest tasust 200 eurot. Täna külastas Eestit Kreeka president Katerina Sakellaropoulou, kes kohtus hommikul Eesti Vabariigi presidendi Alar Karisega ja Tallinna linnapea Mihhail Kõlvartiga. Enne raekotta saabumist asetas Kreeka president pärja vabadussõja võidusamba jalamile. Mihhail Kõlvart kohtus Katerina Sakellaropoulouga Tallinna raekojas, kus peale tervituskõne palus linnapea kirjutada presidendi Tallinna külaliste raamatusse. Kreeka tunnustas Eesti Vabariik 19. mail 1922, nii et mõlemal riigil on tänavu põhjust tähistada diplomaatiliste suhete 100. Aastapäeva. Tallinn osaleb üle-euroopalises projektis, kus jalgratastele paigutatud andurite kaudu uuritakse, kus ja mis marsruuti pidi ratturid linnas liiguvad. Alates tänasest on selliseid andureid paigaldatud 500 jalgratale. Pacification on üle-euroopaline projekt, millega mõõdetakse igapäevaselt jalgratastega sõitjate teekonda. Egle Küngas on üks Tallinna 500 jalgratturist, kes sellest mõõtmisest osa võtab. Ta on enda jaoks juba selgeks mõelnud, miks ta seda teeb. Ma loodan, et see on nüüd siis projekt, mis mõõdab teisi liikumisviise, jalgrattureid, tõukerattureid, jalakäijad, ka neid oleks vaja mõõta. Et miks on nii, et kui ma tahan minna Kadrioru parkist reidi teele, siis mitu minutit ma pean seisma seal fooride taga näiteks, kus on jalakäijad läbilaskus ja kus on jalgratturite suurem läbilaske võime. Silver Kids on projektis kasutatava täppi juba nädala jagu proovinud. Kui mõned ebamugavused välja arvata, töötab see hästi. Näitab isegi ära kohad, kus jalgrattur on peatunud. Ma arvan, kesklinna elanikuna, et see on kõigile väga kasulik projekt, et teada saada, kus siis need jalgratturid nagu tegelikult sõidavad ja kuidas nad sõidavad, et see need igapäevased sõidud ei ole enamasti mööda neid rattaradu ja rattateid, vaid ikkagi sealt, kus on vaja sõita. Tallinn saab projektiga omajagu andmeid, mida saab jalgrattateide välja ehitamisel arvesse võtta. Osaleda soovijaid oli paar sada enam, kui tegelikult vaja läks. Asjaolu, et sellele projektile, kuhu me ootasime 500 ratturit, juba tahtis ennast registreerida 700 inimest, näitab seda, et küsimus on väga aktuaalne ja nõudlus kvaliteetse rattataristu suhtes on väga suur. Projekt kestab septembri lõpuni. 500 igapäeva ratturi teekonnad peaks andma hea pildi rattasõidu võludest ja valudest Tallinnas. Isetenduskassad kauplustes on eilne päev. Täna avati Tallinnas Eesti esimene minikauplus, kus puuduvad nii teenindajad kui kassad. Kogu töö teeb ära pangakaart.
Tallinna Tehnikaülikoolis avati täna Eesti esimene kassadeta kauplus. Täielik laisaostleja unistus ei pea mingis kassa järjekorras seisma või triipkoode kaubalt otsima. Lihtsalt viipa poodi sisenedes pangakaarti, vali välja endale meelepärased tooted ja kõnni kauplusest välja. Kuidas see täpsemalt käib? Tegin ise selle teekonna läbi. Sisenejate arv on 2, sest ma olen koos operaatoriga. 2, nii. No. Okei. Okay. Lähen poodi. Mulle jäi juba kaugelt silma üks smoothie, mille ma lihtsalt võtan. Ja ma lähen ära. Minu poe külastus kestis umbes 20 sekundit ja hiljem läks ka minu arvelt toote raha maha. Kuid kuidas kauplus teadis, et mina just selle smoothie endale krahmasin? Samal ajal oli poes ju ka teine ostleja. Siin tulevad mängu poe lakke paigaldatud inimeste liikumist jälgivad targad andurid ning toote riiulite taha peidetud kaalud. Kui üks toode võetakse maha, sest kohe kaalud saavad aru, et midagi on vähem. Ja see läheb automaatselt ostele ostukorrale. Meie grupis see on 6 pood. 3 tükki on Rootsis, 1 on Soomes ja 1 on Kopenhaagenis. Meie oleme 6. Ja ka nendes riikides analoog ei ole just samasugusel tehnoloogil. Moodsa mugavuskaubandus eeliseid saab nüüd iga üks ise järele proovida Tallinna Tehnikaülikooli peahoones kaasa võtta pangakaart. Tallinnas avati Eestis ainulaadne töökoja kompleks Naked Island, kus ruume saavad rentida kõik, kellel on vaja ise puidu, metalli või disainitööd teha. Käisin uurimas, millist aladega seal veel tegeletakse. Paljassaares asub Naked Island, mis ongi asukoha otsetülge, on vastus kõigile loomeinimestele, kes on otsinud ruume, kus mugavalt kätetööd teha. Töökojas on olemas vahendid ja ruumid nii keevitamiseks, puutööks, restaureerimiseks, värvimiseks kui skulptuuride valmistamiseks. Kel tahtmist on, aga oskusi veel mitte, saab koha pealt ka koolituse tellida. Meil on vist selline väike soov, et nagu liikuda selles suunas, et panustada rohkem ka ongi, et koolitustele ja muutuda nagu omamoodi selliseks kompetentsi keskuseks. Kui väike ettevõtetel on soovid ise midagi teha või vaja nagu nõu ja abi, siis sellest majast saavad. Majas tegutseb täna ligi 15 loomeettevõtet ja omala meistrit. Meie kohtusime Sala Teele ja Kristjaniga, kes oma rendiruumis fotograafia ja puidutööga tegelevad. Enne Naked Islandi avastamist oli neil üsna raske leida ruumi, kuhu luua nii fotostuudio, kui ka üsnagi tolmune ja mürarikas puutööruum. Meil on siin selline huvitav hübriidstuudio, kus me siis teeme fotot, teeme ka puutööd. Ja siis see kõik jookseb kokku, lavaehitus, rekvisiidid, Kõik, mida meil on vaja, et siis oma fotosid ja nägemust ellu viia. Sain ka ise abiks olla vineerkasti Apple Box ehitamisel, mis on fototööstuses universaalne abimees. Tasus tulla. Kahe peal me saime siin kasti valmis, mida fotograaf saab oma töös pärast kasutada. Lisaks õpetati mulle ka statiivide ja välkude üles sättimist pildistamise tarbeks. Osa siis panna siia, siis keerata. Ma julgen seda ühe käega hoida. Kui palju see asja maksab, mida ma käes hoian? See on välju kohta päris odav, see on sõike 500 käest. Päris odav? Ei, sul on päris hästi. Ja nüüd me paneme teispidi ja paneme siia nende asjakest vasta. Nii et viis sõiti vahekokuks. No mul on siin Naked Islandis igatahes olnud väga kasulik päev. Ma olen saanud siin õppida kasti tegemist ja ise nüüd seda kasutada, sest nüüd ma olen tundub, et fotograafi juurde sattunud. Täna avati Lasnamäel uus koerte jalutusväljak Mustakivi silla lähistel. See on kahest väljakust koosnev mängu- ja treenimisala väikestele ja suurtele koertele. Kivihunnikud, hüpperõngas ja teisedki atraktsioonid on neljalgsetele põnevad mängualad. Mänguväljakute vajadus kasvab iga aastaga, sest linnas elavad väga loomasõbralikud inimesed. Meil on tegelikult sellel aastal veel planeeritud ühe koerteväljaku rajamine ka seliparki, kuhu tuleb lisaks koerteväljakutele ka teine inventar, aga tegelikkuses on neid kohti veel, kuhu oleks vaja koerteväljakut rajada. Loomapidamise eeskirja järgi tohib koeri linnatänavatel jalutada rihma otsas. Koerte jalutusväljakutel saavad aga loomad vabalt ringi joosta ja teiste koertega mängida.
Ukraina suurim klassikalise muusika festival Odessa Classics toimub Venemaa agressiooni tõttu sel korral Tallinnas. Eksiilfestivalil astuvad üles talendid kogu Euroopast. Tänavu juuni alguses oleks pidanud Ukrainas toimuma 8. Odessa Classics muusikafestival. Tavapäraselt Odessa ooperi- ja balletimajas toimub muusikasündmus tõi alati kokku suurnimesid Euroopast ning talendikaid sümfooniaorkestreid. Normally every year we did big open air concert on the famous Potemkin Stairs from the Eisenstein movie. And in this events were up to 10,000 people. It was actually my idea. It would be great to have almost same date, but if not possible in this opera, then here in this fantastic concert hall Estonia with ERSO. Kuna sõda on plaanid halvanud, on veidi väiksem, kuid siiski emotsionaalne ja andekaid muusikuid täis festival toimumas erinevates Eestima paikades. Seejärel jätkub festival Kreekas. Kui me praegu saaksime olla Odessas, siis me mängiksime sellise kava, kus on väga palju just sellist igatsust, sellist siin on väga palju selliseid intiimseid lugusid, et ühest küljest võiks öelda, et see on mälestuskontsert nendele, kes sõjas on hukkunud. Aga samas see on ka ühest küljest küll võib-olla igatsus selle järgi, milline see maailm võiks siis olla, kui see sõda saab läbi või ka ühest küljest ka selline, milline ta oli enne. Festival avatakse pidulikult homme õhtul Tallinnas Estonia kontserdisaalis ja seal esinevad Odessa Classics resident artist Daniel Hope, Aleksei Botvinov ja ERSO dirigent Olari Eltsi juhtimisel. Tasub kindlasti nendest kaunitest kontsertitest osa võtta. Meie aga anname oma uudiste järje nüüd üle seitsmestele. Kaunist õhtu jätku!